3, 2, 1. Hello, mga kansel. So, for today's video, no? Today, ano yana? Holy Thursday? Huwebes Santo na la. English. Dak maaram. Maaraod ka dira, day. Pirita. Kita nimo si ko cellphone. Hello, mga kansel. So, for today's video, no? Today is Maundy Thursday. Bibisitahin tayong isang importanteng panauhin. So, bago tayo pupunta doon, magbili muna tayo ng groceries. Kasama ko pala yung Ay, napag-happy. Kaya no? Ikaw la. Oo, kasama ko pala yung sarili ko at saka yung motor ko. Ayan, let's go, guys! Wait, ano? Ano? Oo, biscuit. Daraw. Yes. Skyflakes, oo. Tapos? So, marshmallow. Kaling. Ano pa? Sa mga biscuit? Skyflakes. So, ini. Altita. Tita na lang. Mahal na ini. Kaya na yan. Pwede na, pwede na ini. Oo. Tara, counter. Meron na tayong nabili, guys. Punta na tayo ng pupuntahan natin. Pwede umagi? Shout out, anay, shout out. Shout out, an mga gwapo, an kuan, Blanca, Aurora. Magi kami, ha, di na magi, dini. Shout out an mga gwapo, an kuan, Blanca, Aurora. Oo, gwapo. Nitang! Ay, babae. Good. Pira ya? Ano daw? Uminto na? Pira? Umentado na, umentado ko ng kuan, gasolina. Wala man na sa baril. 50. Pwede ni ma-refund niya pag-uli. Te, aday, kuan, Lola Angeles? Ah, diri, diri. Hain man niya? Ay, Lola, naglaag na liwat. Nagsusuri na tara sila. Hala. Hiya? Langka? Nag-inano man? Nagpapaligya siya. Hala, kapaso pa. Siya nga, hindi na siya kung balong tubig. Waray man natapo. Nagpinaktas na to, sir. Kanina pa? Ako, niyan pa to, sir. Hala. Ako ni, di ay. Ay, andito, ah. Yan pala, kulot pa to. Kaso lagi yun, Nika tikang. May-ada ka pa silig? Damo? May silig ka pa? Hindi, baligya ko lang, yan, ah. Waray ka magtirok? Damo nakikita. Pati nimo mga apo. Oo, nakikita. Apo sa Manila. Ay, baligya pa ako lima ka bug-o. Nangalimot ak pirmi kay diri pa man ak maaram didi. Akin na lang kami. Oo, pwede. Customer man lang. So guys, amo ini hi Lola Angeles. An viral, viral iya video, guys. So, ginbisita ta didi, oh, kadako niya ang isyo. Kalipay gud man nga. Siyempre, akong balay. Para po sa kaalaman ng lahat, meron pong pamilya si Lola Angeles. Mas maganda na yung sobrang sipag ni Lola. Tagatas man na ito, tas kuan. Pasalamat ko ito imo kay an aton videos kay nagpa-vlog man, nag-viral. Oo. Damo nakikita. Mao pa gihapon nga. Oo, nga, oo. Pirmi la, ada, magkinuan, mao pa gihapon, ang baga. Pero naayo na liwat ito nga na-exercise ka balik kay an tawo kasi pag tikalagas na, pag naghuhuyo la, diri ginbabalhas. Ay, rindi lugod. Ito nga, mao pa ikalo damo nakikita imo nga kuan, nag-exercise ka. Kasabot ko nga, kumadto ka, wala, kapaso pa gud man. Oo. Mao pa kunta kan, ano ko sa kadlaw, pira man imo kuan, mahimo nga sulod? Nani duha ka bug-os. Duha la ka bug-os, usa ka adlaw ito. Usa ka adlaw, so, usa ka semana. Kay, an imo, an sila nga akon, waray ko ano ito igbaligya, kay lagi hinulat ako. Nangalimot man na. Pirmi ak, kuan, ngalimot man ak pirmi, kay danay pag-uli ko. Yana, kay maaram na ak didi, pirmi ak mahapit. Oo, hahapit na la akong kuan, kay damo nag-order, nasiring ito, may-ada kuno 20 ka bug-os, kay papaliton. 20 ka bug-os. Ano daw ito, nag-order, kasi may ito dito nga. Bata niya, ay, "Mama, kuno kay makanhi kuno kay nag-order ha imo." Oo ngani, an akon tinig dida, damo na, pero di ko nagagasto, kay bakit ko man niya nakiya, oo, nga mawaray ako. Kay kada adlaw na ako may-ada katirok didi, para pwede ko paliton. Para diri ka na magpinaharayo pan pagbaligya. Damo na, kuan, damo na mimiling silhig. An imo ngani, sus, duha ka, an may-ada pa didto ha balay. An duha, ginbaligya ko liwat. Nila, para may napalit man didto, no? Oo, damo napalit. Oo, ano man. Guys, yan, oh, si Lola Angeles. Asya an akon mga kuan didto sa Manila, mga apo. Shout out an mga apo, didto. Oo. Nagtatawag ngani ha akon, "Mama, adi ka naman didi." Makikita ka niyan akon vlog, inin akon imon mga apo. Nakita ko kun hin-o nagtrabaho. Magmaaram. Uy, salamat ngay-an sa mga apo ni Lola Angeles tungod adto nga video. Nakikita hiya. Damo nga salamat. Actually, may-ada pamilya hi Lola Angeles, pero siring pa niya nga diri na, nahihiya siya na manghingi. So, gumagawa siya ng paraan para magkamay pera. Dako niya kalipay, guys, nga adi nabisita niya naton. Makadi na kami, kuan, mauli na kami. Salamat, pag ano man ini, ako nagkukuan. Wara na, kuan iton. Pasalamat iton. Oo. Yan, thank you so much, guys.